Бүт неделені тұрымна бұппытын толырор күрдік күйістәк саналақ, әрчімнәк күрсе қайын, онна бұ саңаны сағалырдан толлымо қайын ден, әтен тұран әйге бері үпке қарчыға, суққы соқоңы бұрапқы сығаннақ тағарытын сағалы қайын. Үте күнінен күнді көрәтшілер бет. Жі бүгін бігі әйге беріге тоқ тұғынан кепсет яқ бітей. Ол бұр еңәғі қанық тұтулар, регистрацияланы ықтақтары, қолыбыра жыбы бағанне, теплесе, беседка, әңін регистрацияланы ықтақтарды. Әрді күңіл ұлбаққа тұтулан қалбы тұтулар жа қайдақ документынан ықтақтары, манна юрист сөбілеғі. Цифровой соқовайден тұғой, онна суд приставтыра алимент өлеуетшілер күтті өлелерін тұғынан кепсет яқпет. Ол бұр егер жа арас тұтулар бейеқа балылар, қолыбыра беседка, гараж, банник, теплесе, жа бұ балар бары регистрацияланы ықтақтар до. Оны әрді тұтулан қалбыт тұтулар жа қайдақ регистрацияланы ықтақтары бейеге бүгін ол тұғынан кепсет еқпет. Бейеқа бастықы ғылжып біткелен олырор көрсі қайын Василий Павлов, Правовая Республика юридическая компания Юриха. Үте күнінен Василий. Әппіппі күрдік жәде ол борға арас тұтулар бейқа бағылар дейі қолыбыра гараж, банник, беседка, душ, туалет. Бұ барыта документнақ болуқ тақтырды, онына регистрацияланық тақтырды. Хоқ, барыта постройкалар регистрацияланымақтарын әп. Именно хозяйственные постройкалар регистрацияланымақ әп. Регистрацияланық тақтыр капитальный строительство. Капитальные строительства, именно. Ол капитальные строительства кисер, жилой дом, гараж, банниками болончеп. Капитальные строительства ден, оно кисер, ол постройка фундаментных блоктах, оно коммуникации в блоктах, вот, газ, доктор. Антон Малана, эти беседкалар, амбардар, коммуникация того, фундаментных доктор, холбур, кинлер, кисеветтер. Регистрацияланы қасап кемелері. Ото ақылаттақ ден болды дағаны олады қаяндағаны регистрацияланы. Тақты ото білген, олыра ақылаттақ онор теплеселері білген ақылаттақ ең тұталдыр дек олар ұлақан теплеселері. Оқшоғына кемелері ме регистрацияланы тақтыр дуа. Оқ, ұлақан теплесе ақылаттақ болын сәп, аға. Но ол боланы средства коммуникации, оны оқ болады, например, оны оғыт ең тапаттыр болады. Олен оны регистрацияланы қасап. Олганам баран хозяйственные постройкалар для коммерческих целей именно туттар болақтарына олар обязательно регистрацияланы ықтақтыр. Олата олар теплесевер мен үйінер бет біле оғыруды маған атылдыр болақ бұна бұл регистрацияланы ықтақтенді? Именно онук коммерческий деятельность занимающихнар болақытына регистрацияланы ықтақыт. Сәпаға. Отта жабы қолыбыра жияға қолыбыра сысты гараж, ең тұталар жа қолыбыра капитальный, әбетір чугасы тұрары. Оның қаятын регистрациялық тақпын бұл әбетір әме оқты. Әте капитальный строительствоны бартын регистрациялың ықынады, онтон жиығы сысты тұрар пристрой дағыны болуын, оны обязательно әме бартын регистрациялық ықынады. Тұспа тұрар болдағаны әме? Тұспа тұрар болдағаны, онына капитальный строительство кесек болдағаны, оны регистрациялы ақыт. Онына қолыбыр ол строительство болдағаны, жонғы әме требованиялардақ, жонғы жетігір, қамыдығыр әме мәйде оқтақ, ол строительствалары қайылыр. Ол строительствалары жеттен сыстығы қара мұнық пристроидары ең регистрацияланы мұй қасап. Сөп аға. Ота қолыбыра, онтан жені кәңетті қолыбыра бұл маңына үйек ерер болды аға дейіл ата дейі, қолыбыра бағар, екі сәті әңгін тұтан көбістақ мен әме қаянды регистрациялықта. Қаянды регистрациялықта. Че қойып қолыран жа бұл тұтуы бұтты капитальный ден атыр бұтты, оны бұл капитальный ең оның қайда біле бітті, мен бәң бұл харан көбе әбінді бұл қолыр капитальный тұтуы әбітті мен, әбітір қанын көрі тәрілтіға барамын қолырын бұл хаттарлықтақ бұнды әбітір. Ол тұту отын қолбір білбек болақытына капитальный строительство ду, или не капитальный ду, оны оланы Росреестрптан дағына етілі қытып кет, или местный администрация қытты. Олар уже, кенілер уже бағарылар. Онтан жа,
регистрациялары гынным. Хайдах документ нахавны ханна тиевней. Эветер мені ливер тоқ документнах болуқтақ пыны. Оно регистрациялар гытыр, ахи олағана администрацияға тыр тиегат. Оно кенлерге уведомление хаяқытына да. Уведомление о реконструкции, например, престой тутар болақытына. Оно уведомление о реконструкции ыталат. Антон администрация тен эпет кет хаяқыт. Кенлер или одобрение, или отказ берет рецептор. Оно одобрение берет болақтырына уже дальше ахи кадастровый инженер ыңырағат. Ол кадастровый инженер эхэхэ болағана техпаспортын ғорынады болар. Эй, бұ ханға тұтыл бар де? Ага, ага. Оно же дегат им площады олатыр бұл айық пристройды тұлар, например. Ол техпаспортын ғор бүтін кәніне эхэ уже тұтығудың саңылықтың сәпкет. Уже бүттігіт тұтан. Ол тұтығудың бүпкетер әме уведомление ғытықытынады болар администрацияға. Уведомление о завершении реконструкции емболар. Ол уведомлениені күтті технический паспорт күтін, оңыр бұт тұқытын ұтықытын ады болар администрацияға. Антон администрациятын уже специалист кәлір. Әй тұқытын тұтығытын бірбек кәлі. Женеқті по паспорту тұппытырды, соответствие строительными нормами тұппытырды ұқты ден. Оның бірбек кәлі. Антон болағана тоқтар администрациялар нарушение хоқ болағана уже Росреестрге ғытылар, әхе документар ғытын бартын. Антон Росреестрдар уже ұлары екелерілер, единый государственный реестр недвижимости. Ти біле игрын денде, әлбәқті біле әтер документы болады. Антон игрынға кейбдағаны олата дебу документы на ден болар, да? Уже узаконенный күрдік болар. Тут ахин қастағаны тұн туақтан тұрары бітті, түхімәқтәрттен құлыбыра бастан. Хим бір құлырша нәхелекке болағаны мен бұ нәхелегім администрация тігір бар болады. Ол онтан көңіл ұлабын, білдері бен, ол кәнеттен жа аны білі Росреестрға келдерінді. Улар иылары елдеттері бітті. Онтан аны жа білген құлыбыра де ампар, банник, еңін әме жондар ме тұтталар, оны құлыбыра әрді әме білі тұттан кәбеген баран кәннеке документына ғықтырын сөпту әбетір ұлықты. Әрді тұттан кәбешпеттер болағана хаяндағаны хембер регистрацияланар білі капитальный строительство кейсер тұқтары хембер хаяқты ақтыр. Обязательно документы ақтыр. Или санкциялар хаяқтырын әптір, оны регистрациялават ақтырына. Например, для физических лиц 2-5 тысяч долларов штраф көрілден сәп, антон для юридических до миллиона штраф көрілдерін ұққа. Оның болағына әсенің тоқтырын незаконно тұпыт капитальный строительстволарын өрбай регистрациялау атақтырына тоқы сұтқа беріктерін әптір. Оның уже сұт определяйдер болар. Либо пачыну сұйталар, либо реконструкциялы ханады, меулырты ханады. Соответствие со всеми правилами. Олықтағаны күлджін денді кебе хектарин сәпеуі қатты, да? Антон, нұқ судебный практика білін ағайық. Нұқ барлары сразу қаян деветтір, көтерін деветтір. Хен ұтты документы кенгерлі болдықтыр еге. Онтан аны тепілген еті мағынаме тепілістені білі кәп сөп еппетші. Қолыбыра әті коммуникацияда оқ дейдін дену. Қолыбыра білген мен ана бар тепілістелерге қолыбыра ұғыту келдерелдер ағай е. Білі сылыталар ең болай қолыбыра білі қағын түстіғіне еңінде. Отшоғына олыру әмен қайдақ болары. Қолыбыра акалаты оқ онына оттақ боланы. Қолыбыра ме әтіндік түген әме болуын сөпті. Отшоғына қайдақ болары. Оны ұу әме қолыбыра кәлен сөп болады тепілісі. Қолыбыра коммуникация бір көліне де. Анто, оны білін тепілісілері обычна кемдәнімінік Олық тепілеселері бартын қаяндағыны регистрациялар деген. Оның қолбыр әбейін олу кейін тәләуі күні жонлар обычында кемдәне ту тепілеселерін регистрациялауыз. Әті жән олық дейбік көділ қолыбыра офсайының бұ регистрация тұлаққанадың. Бұ нолық қолыбыра қамсабын байғы дұлғы жон нолығы тәләуідің дұл денді. Ох, оны қарадем болдық. Например, Оны, например, дәлі ақыт, ол регистрациялы ақы, оны банникті ақыт әсі әделіне. Ол регистрацияты ғоқ. Оны қағатын кейін атылап, ол ақыт регистрацияты ғоқ болағына.
он еще на улице лыр джем, колора мягин, ханага кирер булади, ол того варди. Ага, ага. Банник им бяде мя отдельно сен лах булади. Например, ипотека ян ларган нахтарна, оценщик тарка лдер ди, лор кора лдер ди. Ну, докумонга того банника сугу яхтар ди, например. А че оно уже оценка лаватар була, но, например, уже две капчета спектит, банник сен лах, банник банник, банник так, деля, олихин сен лах тен. Оно было на холбор оценщик тарит яхтар инсептер, ипотека ян лар, того бача сен лах, из-за вышины цена, банник сен нан хаяпут атлах ман яхтар. То есть он был джем, когда это улатрага ремия уроллаха, видите? А то он имбир налогка ремия была, то есть это налог ремия тюлюр была, мы же холбор регистрация ладом даны были, там сабад бай дол налогу. Ди, ага. Он то не тите гараштры, эти соиды их помбара, нет, холбора. Блин, джоннор аклата да хух, ремия гараш тут алдара было, ди были, мы на тухара панеллерина, нигин ден, кая, ага. Олон нуктор регистрация ламных пун все болар ну он нуктары. Ох, оно имеет регистрация лыхатна, надо. То где-то ол гаражка тыр химбир отопление, вот, и химбир кирере болоди. Он ол химбир капитальное строение курдука аллар, олен обязательно регистрация лыхатна, надо. Мен бола бы мана жаннор бихи көрөчүлөр бит ыпыттарын эте агыхмарын сеп. Сол бутун улуса бутун оңорон тергемидер сатан тахсыбат быйла болда туугара хастапта мелка шибенка куппуттар. Мана ханна баарса быты экологи юриги ыңыран анализ докумон нада болбут дурубияга бортула жикти быйыл өпүрүн эппеттен эре бука баалыста Катастан Степанова дебиттер. Оту бии кепсетейди битигер арыйдаанытын сыгына уокта болдур колубура бу маннык туак кияка бортулах оту те быйыл ден эппеттер жену колур маннык ыйытылаах кемиңе те барыактарын сөпөбите болдур ди колур кие тугу сүбелиен хөпөбите боллай манныкка. Тох шибенка купуттара, буманник былы тахарар ден. Тох сайнын юриска хубелет яхтарин надо болуде, олары кемне бар яхтарин хубелетер денге. Ага. Ага. Вопростары бастан администрацияға яхы надо. Олар администрациялар уже тохтаны мера хайлу принимай даваттар болдағына. Бүгін гынақтарын барба бұлақтарына уже прокуратура заявление ор яхтар. Ага. Сеп, ага. Дорога болырым. Нежилой газ интин кире илик джейни кие олорорун курдук нотариус оңурухтаа ду, эбетер атынник оңурухтаа ду дебиттер колубар. Кие олорбот газ инин кире илик боллаана колубар. Кие олорбот джейде. Нежилой джейде. Нежилой газ инин хуок оннугу нотариус оңурухтаа ду дебиттер. Регистрациялыктаа ду дебиттер. Хох, оно было на нотариус регистрация лават, оно марина питим курдук администрация, джонор бейлер регистрациялыктар надо. Он эти Росреестрга халықтарғыны де? Уже Росреестрга егірігіңа олар екелер әргіні. Джебер пристрой тұппыт болақ бұна мен қанына тиген бұғарса бұны дебіттер? Оно тұппыт. Уже тұппыттар пристройдарын. Оно әме болағына қайықтарына да, әме администрация барықтарына да. Процедурата, почти оны уже құрдық. Были тутолик тяна болохтарна, были процедуры на марне пятимде. Эми он уже, блин, уже тупо полохтарна пристойдерн. Эми администрация болохтарна надо. Эми олар администрация лар бәлен специалистерн ини дохтарна надо олар. Антон уже игренга олар икилер эргена хаяхтар регистрация дохтар. Эти тюхем ахтарим я тахим бир биле ханга туттар курдук эми ахар болади. Ага, санга туттар курдук ахар. Ага. Я имею в виду, короче, беседка имеет регистрацию на до 9. Беседка регистрация ломат. Он, например, то имеет, ну, беседка на ходах коммерческих целях использует доктор Януми Бепин, например. А что она уже регистрация ломат? Кинет туга, имеет же доктора коммуникации того, туга, табар, оклад того, вот, беседка, блин, оклад того. А раз там тут аллара, блин, и гер блин, хохтох, не тут аллара, где, вот так, он, блин, бля, анан, бля, бухарарда, ген, джи курдукта ана хорохтар, бля, тут аллар, где? А то, ну, беседкалары регистрация лачлар хорохтар имея бишна. Качы келдер бяп болла ана?
Ага. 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 Душ тени блиме жанры талдарабит. Душ регистрациялы. Душ ами регистрациялы. Душ, туалет, ампарин регистрациялы. Так что оны эсэ бухарына дегайын, акылаттақ, капитальный акылаттақ боллағына, коммуникациялақ боллағына дейді бітті. Ага, коммуникациялақ боллағына. Оны маның ол строениені без вреда маның кейін көрбек болақтырына. Аджапакара, Адам Сергей, Каин Карбек Полохтрана. Ага. Бога питальный день был. Питальное строительство, какие сиружи. Он на этих хайн с выгаран бастан администрации в Тертиевит. Он там специалист, келер? Администрация, это уже специалист. Бастан администрация Тиевит, уведомление беревит. Уведомление беревит, да. Ага, он там была на администрация добро бердарна. Уже ходит кадастровый инженер, кадастровый инженер, келембаран технический план, ол тех план, уже тут бутын саңылы бут, тут бутын бетерді бит, он тон уведомление готовит администрацияға, бұ тут бутын бетерді биттен, он ол тех планын, кадастровый инженер планын әме готовит администрацияға, он тон администрация уже бәті кейтін итер специалиғы, но уже королдер хаяут в соответствии с требованиями, с нормами, с планом тупторду хохтудин. Антон уже бартычей была на нарушение хохпалана уже тоха Росреестр говиталар. Росреестр Игоря Ангола Рикельдерлер, он уже тох узаконенный уже регистрация макпулар. Дячона, бо тутубут документ на деньги этим все подчона ди. Для Василий Бюин бияка кален Лжетабы кар махтанавын, ивлягар сетигилер бағаравыд. Махтал. Кімді көрәчілдер бейт, білеген реклама кәннеттен көрсек бейт. Кінді көрәчілдер бейт, ағыз эфирге, әйге берейіне көрі істе оларағыд, бейге 200 түймек бедер кепсетек бейт, цифровой хопковай ден туынын. Онлы етігілақ болақытына батсабынан ұйтарын, батсабын номерлары бат, ағыз 9-14-279, сүрбекке 6-12. Жіп арасыя кейін бағана әтерінен бейге қарчы бұт, сопковай бұт, үс көріңнәк болуған. Бұ ұқарчы, кумақы, онна маниеттар, безналичный денулата тута ақсыр қатчыта суық. Беге бұ карталар бұтығар, онна шоптар бұтығар бар қатчы бұт. Жа онна цифровой сапковай бар болуға. Бұ үйіз көрің тұғынан бүйеге бүгін кепсет еқпейд. Беге қалжып бүткелен оларор көрсуғайын Афанасий Лугинов бан үлігіте. Экономика министерствитин, общественный себетин, бересидателе, Афанасий, утекунине. Утекунине, нарга. Десок фаровой сапковай данары оларовы денди. Ага. Ото бастан хагалы хайым бу хама ита түріне цифровой сапковай ден бу тугой. Ото цифровой сапковай ден эме хачы. Хэп, простой сапковай курдук курстах болар. Онна телебір, тон тугары услуга, товарыгин телюрге үйіз нема, үйіз көрін. Қалабыр білеген наличны қатчы бар, без наличны қатчы бар, онына өсі әбей цифровой хаковай бар болар. Бұл маңық көрін, Россиядағы центральный банынан, кейін банынан. Кейін көгіләхінің келдер, да? Онына опсиянан государства бұд инициатор болар. Тоғы деті қытны, это биткоин, криптовалюты, генден бар болуларды. Оны нәхелені интерестах. Олен ол интересы поддержкалаған, поддержкалы тарычы цифровой рубль оңырғы кәден инициатива бар болбуды правительствоға. Онтон хайттақ туғынан тоққа үчігеддегіден тоқ бар изучение бар бұты. Хәп үйретәген бұ цифровой рубль тоқа тоғалақ болуын сөбі бейіғі государствыға ола бұр. Оның государствыға метал көйдір бұлаға. Әді сұлай ұлаған үлі эксперттер еген үлі әуеттері, анализ тауыттыры. Государствыға бұд, дөйді бұд білеген әлбәк проблемалақ ола бұр. Коррупция ден бар, легализация ден бар, ору ден бар. Цифровой халковай бұлағана оны күтчатар
то где-то уже контролланар бюджетный хочу берега голубур целевое назначение это именно уже ол цифровой хаковой код тах и ты код джингерхэп голубур наличный хочу один кумага купюра банкнота унна монета Антон безналичный был она щека цифра банговар щека цифра цифровой хаковой был она цифра был батах и ты код ол кодка уже целевое назначение это сурулон сюб отчона и ты цифровой хаковой холобур орбатан нарден эти бюджетные субсидии берели регер именно дорогая хорошо было гар тут тохтах день назначение лах болон сюб улигин аннук сылах килдерене государства. Короче, чтобы один сылгар эре тут болар баранар кач болар, а тан били тохка хатан идолват ингиевку. Терилтелерге булганы эми барыстах курдук. Тогу детекке терилтелер перевод, эгин оғыролдар дет, тугыр этелюлдер, чаханы, джонго дағаны, контрагеннергар дағаны, онны комиссия бар. Халабур билеген терилтелер үксен безналичны телюлдер, безналичны телюлдер егер комиссиялах. Тон инен арас болар. Тон шотка гиты дәген курдук. Тон үсіка дылы бірген комиссиялах, бұ манна булағана комиссията атчыр. 0-4 июн курдук болар. Антон, атыерген терилтелер буллагана, холбур товардарын, услугаларын ин атылыларыгар маннык эквайринг бар утта терминал. Ол терминалга ме үскадылы бірген наценкала комиссиялах. Хоқ, QR-код ден атын комиссиялах. Буманын холбур маннык картанын ин тәлер буллагана, безналична, анна хочу бир бантын атын банга перевод тонар буллагади. Ол перевода буллагана үз бірген комиссиялах примерно. Атын рағаны иккеттен үз. Табыға қолуан. Ага. Абороттын ин тұтылықтағы. Наличканан төлер буллагана закон бұғытынан әбігәтіліне инкассируй доқтағын шоққа. Антын налог ин төлеқтағы буллагади. Цифровой рубль халковай буллагана комиссията атчықы 0,7 бірген күрдік болар. Чон терілтелерге әме экономия соғыз болар. Нәхілене ауланы әме удобнай. Тоғы детаққа наличнай сдача нада, наличка түтерекқа хейн, наличка аджанын дөхөп болаға дей. Ордарыққа дөхөп, в принципе. Біз наличнай хатчы болағана, связь соқ болан хатан түләгі күн. Антон цифровой рубль болағана, бастықынан онлайн төлі Чоғына бұл маңық токенің әме төліққа хен болу, смарт контракт ден оңырыққа хөп қолу бұр. Әті бизнеске дағын әме туғалақ болуын сөйпіп. Әті әппетімде, әті целевой назначениетін еген контролдур. Хатан оларып бақтың. Хатан оларып бақтың. Қолу бұр, бір тәрілті, екіз тәрілтіға товар қатшытын ұйтар. Антон, екіз тәрілті товарын ұтымын сөп, вдруг әп. Антон бұл малына цифровой хаковайын, онына уже кодығыр сұруын сөп. Бұл кеге ұттағына ұтчығына бейді шоғытығыр керер бұл. Аккредитив күрдік схемалақ болуын сөп цифровой хаковай. Енің арас әлбәқ үшуге дәқ жәңгер. Онық, аға. Антон, өсі әттаққа безопасность әп. Холбур наличный хатчыны подделкалыққа хөп, Антон безналична бар аме урдарыққа хөп, бұл бұлағын ұжы безопасный соғыс. Атыны ден тоқ бар цифровой хаковайдар, бары Россиятаға кейін банын выпускайдан олар, хөп, имитент наличный хатчыны күрдік. Онына Россиятаға кейін банға әрі бар цифровой кошелек бар. Холбур коммерческай бан картатын Ханнык бар, Асияға 300 бан бар, оны барыларығар тұспа шот арыяқ көп. Наличканан қасты кошелек бар болын сөп. Бір кошелек, екіз кошелек, бір қармамар бар, екіз қармамар бар. Антон, цифровой кошелек бір әрі болар. Холыбур госуслугы учетіне запехін күрдік бір әрі. Оны ол барта Россиятаға кин баны әрі бар. Коммерческай баннар болағына контролер күрдік болалар, посредник. Кенлер целевой назначениетін көрілдер, күджік бұқатшы бар дұғықты көрілдер, бұ маңық перевод оңырыққа хөпті көрілдер. Атақ кенлер храни ғыматтар бәлерін шоттар көр. Әті просты көддірілдер. Хайдақ түләғін расчет еген ағырын ден айтаққа, бұ маңық
Кей наличка на калер вулана кумагны берер, эбетер монета нэдэй магаганга. Онтон безналично вулана картатын терминалгах урар. Эбетер эти тон Samsung Pay, Apple Pay, Indian Bar, вот платежный сервис тар. Онтон цифровой гаковый вулана, эбетен курду QR-код. Эти мобильные приложения. Отчёна буманны карточка уже хох болар. Именно мобильные приложения, эбетер QR-код аган. Шок, цифровой кошелек карбар улана. Цифровой гаковый хайдах от лагарбенден, тон просто эти коммерческие банки келенгит, безналичный бар шокка в обмен орохотнусет. Эти доллары на тлагалдар вот он ну курдук, гнам бар оно бит битке, тохта комиссия того. Бир гаковый береган наличный, у на бир гаковый цифровой улаган. Цена то 7-1 доллар. Вот. Белигин была она безналичной телеган и бадан табагастахти, холобур беги дойду в тугар, статистика бы это нам сеттюм без браган тох бар платеж барата безналичный бар, сюрбе без браган наличный. Он бу эльбен эльбенер. Бадан табагастах. А в насчет этого типа кем себе кретен сукта таха хайдарими криптовалюта хамия тугуненера марны курдук воларди. Он тут тух врата лахтар. Антон, криптовалюта была она контроля хохкурдук. Того где-то ходит централизованный, он на эти криптовалюты не альбех альбех майнердар, биалерин джелерегер онроллар. Сложные, ага, фермалар, ага, сложные математические задачи. Эти биткоины, эфиры и так далее. Эти он на волатильный, сына то юрдюр, сына то кочерин. Цифровой, ну, бях, кернель, бях, ага. Цифровой гаковый была она национальная валюта приравненной курса постоянно. Это национальная валюта ЭМИ. Антон туга была она эмитена была она Россия та кинеребан выпускает дыр. Бен джигар гаражкар фирма онгорон онгорбакун он цифровой гаковый. Именно центральный банк онгорор брафтах он ну он на налить эти атын криптовалюта тан атын нагаден обеспеченный холобур Россия та кин бан золотовалютный резерв валахти ол обеспечение волар ол цифровой гаковинга. Бу чугейн кухаганын таблица орух. Ага. Ол инде мен болуп көрөт чүбү тийтин агымсеп пенсиябын цифровойго көрдөк бүнө аныгыскыйга ордуга астатагым көрдү эбетер сотуллан калар ду пенсия цифровой болар да кыжы ате жиңер цифровой болон сөп тон хамнас курду кийин пенсия курду төлөнүн сөп олганын баран брагын эбиллевет колбур наличка эген улаппат бутту кумага кумаганан хытар цифровой гакова эми улаппат токто брагын келбет улеген табыгыстах гынан баран цифровой гакова ол гынан баран нага барыга хох эти безналичный хатчыны кытты тенлятакка улеген хорого безналичный хаттагына биле барыганга калбытыгар биле эбилдер бат олондук болбат олондук болбат цифровой гакова ага ол эми атын би куганнах курдук антан бу сравнительный таблица бутын оорох каре тоскачыга хыбыт ага биге биле мана үшүгей өрүттерин көрөбүттэ раз риттер, бу холобур наличный, это ухачивать, ага, бу ухачивать, бу безналичный, бу утары ахсар хачы болбат, бу была она, карта бутер бар, ага, где бу цифровой гаковый бит, цифровой болар, так, бу холобур, ага, бу банкнота, кнота, эбетер монета. Ага, бумана лана запись на счете. Щекка цифра бар. Коммерческая банка. На счете. Бумана была на цифровой код. Защищенный. Что-то карта будет инвох полар. Ага, барата мобильное приложение, эбетер флешка. Токен на дети. Токен. Бумана центральный банк выпускает дыр. Бумана коммерческая банк. Баннер. Это просто щекка цифра сурьер была тради. Бумала она имеет центральный банк. Антон, бумала она офлайн.
лично бу мин иеха эребиребин, хэп, физически тытан, бу булагана онлайн. Связь эребар булухта. Граница та хох. Хочу тебе элитный лига день. Бу элитный лига, ага, связь хох булана с хатан тэлюген, бу манна связь эребар булана тэлюген. Бу булагана и то, хэп, онлайн да булан сэп, QR-кодунан. QR-код хох булгана токенанан төлөхкөн сөп. Ага. Чебу интернеттен нага тутулуга хох болар булган диялар. Ата симбер хачы угарга симбер интернет тахкан. Интернеттен аган. Антон хачы халабур мин ийеха токен бердим ди, эн бу токенин ме связь бар булгана биддере көддөрөгөн. Сиз бегар кошелёккар бу меха келледен. Хөп. А так төлөхкө хин. Халабур Арктика улустарга иген связь иген куган булатчы ди, отчоны бу ме үчөй курдук болот. Бу булана где хранить дене итакка? На руках. Ханнавары иде. Ага, ханнавары ден. Бу жонга эри. Ага. Кошелёкка эбетер сейфка. Ага. Бу стырых кылып. Унна доход келип. Матрасын гордил деп тун. Ага. Бу булагына счёт. Ага. Тон вклад иген. Ага. Угу. Манда бир хен келер. Бу булагына булагына цифровой кошелёк болор. Цифровой кошелёк. Центральный банк. Ага. Биркин бамыт. Ага. Надежный. Антон, как хранить? Бу брагена хох, бу брагенах, плюс бу брагена хох. Ульгин барыс там макет буманна. Инфляция ситурор. Ухачыга вон на цифровой. Ага. Аны тох обеспечение лагай. Золотовалютные резервы. Золотовалютные резервы. Буманна коммерческая банк надежность, доверие 9 курта. Ага. Кстати, криптовалюталар имеет доверие. Ага. Буманна улан золотовалютные резервы. Эмеди. Ага. Центрального банка. Ага. Угу. Ульген надежный соус. Ага. Буманна ликвидность иген барысы. Ага. Антон, холобур лояльность ден бар билеген беги бары истебитти кэшбэк, миля, бонус иген. Бу манна бар? Бар, ага. Манна сух. Ага. Манна месух. Угу. Цифровой хаковый. Угу. Онна анонимность. Анонимность маннаре бар. Угу. Холобур мини ихат элюат мунна кимде билбет. Угу. Ханнаре муннук кейн. Манна буллагана выпискагар көстер. Көстер. Манна булдагана эме көстөр. Бу контролланар государственнан да баннартан даганы Росфинмониторинг даганы контролдур. Вот. А так бу бүдөн чепчеки маннагар комиссия толбур урбаниктарга 0407 бу манна булан үз брагыңы тие расчёт. Эквайрин крабрыгар нах. Аннук. Жакта бу үшгей өрүттерин утовонна бу тоо өрүттерин арыйдаганы төбле. Мөлтөк тех Нахай мөлтөк болбатак, ол гын мынытты бэ-бэлерин... Бэ-бэлерин тэбэлэ тэнгнэн көрдөк болар булади. Отачы бу пилотный проекти намыстан кирирди. Кандын баннырттан, кандык регионнырттан хагаланыр иди. Антон, оно регионнар соқтар, оно 15 банк кирді. Антон, в принципе, улахан Россия тағы баннар балар, Промсвязь банк, Газпром банк, Сбер им балар. Онна мобильное приложение уже пополнение кошелька, транзакция, перевод уже тестируют, да, мы тестируют, да, вот так, в принципе. По плану, по проекту Эгельгеттен уже боевой джонгу чаганы джонгу уже киллерих тахтар, в принципе. Онно закон иген уларыйых тах. Олабур гражданской кодекска уларыйы кирих тах. Цифровой актив ден уже кирибит бағылах. Это точно идея. Онно Центральный Россия бана законы эмевар от Центральной банки Российской Федерации. Олон ну эме полномочия кирихтах Центральный банк об эмиссии. Блин, кине улана наличная хаковая эмитирует дах полномочиялах. Цифровой хаковая полномочия кит дана, чё она уже ики закон. Гражданский кодекс на Россия та кин бан закона уларыйых тах. Бу уже олохка кирирергер. А так уже тестирование технически он работает, в принципе положительный результат бар, эффект бар, улегин тон хатурки реработало. Международный опыт и кардаха Карибский бассейн до доллара, он на Нигерия уже цифровой валюта бар, сорок до доллара была она, имеет тестирует до доллара, сорок до доллара была она изучает до доллара.
Он холобур среднеазиатской, сорох африканской, да и доллар ближневосточный, ага. Пока интерес перехох холобур. Афанасий Махтанабын, бүгін бихақа кәлін үлжеттабыққар, оны жабыттын. Химпир ұтыбы әхил деді бітші, кейлер боллаға деді бігі. Онын тот-тоттар боллақ бітші. Махтанабын өстетігіл, сетігілері бағарабын. Күнді көрәшілер біт, бігігі бейрі біт өтіміктүр түхімеғар кәпсетігі біт бұ алимент тұғынан алимент төлөөтшілер күтті суд приставтарын үлеті. Оғы көміскілін аңдой дұтағы күнін көрсе суд приставтара сылынайы суд приставтара оғылырғы ден ақсияны ғыталылар. Бұ ақсия сылы сұрылғы ден бұ алименгі ехе ердегі үлеті көжістек, оны оғы бұрабын кехеге жон болғым тұтын тарды болар. Бұ үлі қайдақ ғыталылары, алименгі естек жон тұғы әппетнеске тардылылары бүгін беге ол тұғынан кепсет еқпет. Онтан әйгі күнді көрәшілер біт алимен тұғынан суд приставтарығыр ұйытылақ болақытыны беге батсабынан ұйтарын, батсап нөмерін өсті санаты ағыз 914-2-2-9 сүрбәкке 6-12 алимен тұғынан ұйытылақ болақытыны ұйтарын. Бүгін беге студия бұт ұлжеттерін көрсе қайын беге кәлен олар-олар Елена Яковлева суд бірістептерін федеральный сұлыспатын сақа сірінағы салалтатын, ораты сұлталағы жағалары толырор ұлыстар икерділар нағы салатын салаячытын сол бұячы. Ис сұлыспа старшы лейтенаны, оны Виктор Николаев суд бірістептерін федеральный сұлыспатын сақа сірінағы салалтатын дазнанияны тереи отделениятын начальнығын сол бұячы. Ис сұлыспа старшы лейтенаны үтекүнінен Елена, үтекүнінен Виктор. Жа, бұ алимені үрдәйін үлеті тұттығын бұспаққатын сылы бұға барар болады. Білген бұ қайысқаға жа үлі қайдақ үйділлары? Отан бастатан тұран беге естәғ жоңмұтын көрден бұлан процессуалын документлері беребіт. Урақ бұл жылы көбітілінеден. Оны үрдер, оны сәрәтәр сұрықтары беребіт. Онтон жа бұл рейтін сағаланар біреметегер бігігі естәқ олырар адрыстырығыр тақсан рейттер ебіт. Оны бұл акция кәмегер ол үлебіт күйірер. Оның аттон ол кәнеттен естәқ жомұтын ұңырамыт кәпсәті барар. Оны жа бұл естәқ кейбіт үләлірді, үләті қоқты, дұқоттақты, дұқоды қоқты демет бұғарымыз үже суд пристап процессуалыны тоғынлынар решениятын. Онтан қолабур естәқ кейбіт үләті қоқ болағынан нәхеленіні жарыптыр кейінге ұйда бұд, қайысқа ұрыптақ аяндағыны. Ол кейінге кенер дейдіқтерінен началет тақына список берәлдір әп, официальный бұндық документов. Ол документерін ағалдақтарынан кейін көрін бұ кеге учетқа тұрар дұхоқ түден тұғы түмі күлінар. Үлі көрдүр жоңқа тұрар дұғы дейді. Жол учетқа тұрар болдағынан кені үйдағы пособиен аныны ағын сөп. Ол пособиетін беге дұхоқ күрдік көрінміт, онтан бұ ирдәтшіге су тұрағын размерінен кенеға уже төлінер онтан. Типасобиеттен, дейді? Типасобиеттен, аға. Онтан жабы уже кейін естәқ кейбіт үліға кейірен еғі хоқ болдағынан жығыла хабылылар, онына үлетіттен тұтылылар алимені. Қамнағыттан, дейді? Онтан бұл күтші опсайынан үлі ідді білі естәқ кейі кейін төләбәт түгенігер қолабыр Он тұғынша ес әлбәқ болдағынан дөйдіттен тас тақсы бабылылар. Оны тәңе өсі хоппар масыны ғыдар маламерінай суда, оны тәу ұлақан самаходының масыналары бұраба кәлілер. Бұғылар. Бұғылар, то есі, аға, бұғат. Отын основной еті барар, онтын уже административны, оны ұғылымны жылаға тардылы. Әсі тұғылан тіқа 10 тұғыншаттын әлбәқ болдағына. 10 тұғыншаттын әлбәқ болдағына. Оның оғыр мұсығыны ғытар бұрабы бұғылары бейді. Күтч
чан, мен қадыр орын, отутты хинчен енден. Ол ове бар, ол барыстой кредитна енген задолженности бүкірдік. Онтан беге алимен ирдир жылабыт бастық очарыққа тұрар болан, ғуммата бұдан намно кіра болар, онты хинчаттан болар. Ото же беге қабу джекускай үрдінен қас алименге естәк кеге бары, оның статистикаты бар бәғы болдағы дейді? Бар бәғы болдағы дейді. Жақас кеге бары? Отым бұл төті үй түмігінен беға болдағына екі түхінші тантаққа жылы көбітілді бүті. Намно үй сыл сағылыны тұттан хүстен таққа мөліуін ірдәтшілерге ұтылды бүті. Отым оны опсайынан беға үксе үлеті хоқ, алимен төлігір, ирдебилиттен кутунар жанр халалар. Вот. Онан намно примерно ый бүтүтүгер тыхынча 600, тыхынча 800 курдук жыла халан хатар. Икки тыхынча кериңе болар эбитти. Хати Елена билген эттинди кулубра бу алименга кулубра хат. Этон естеки ха хатча кулубра ди. Табрабын бухы. Шотуттан, шотун біле арестылар еген батты бе? Малын салын, шотун тол бастық очарып болар. Оны біле тас дойдуға таққарын әмей қайт шақтығылар. Оны өсетін қанлық біле мерелер балылары өсет күтанық. Оттан ол административный, оны ұғаловны жылы болады. Ол ұғаловны жылы жақаған тәрелілері қолуға. Қасыр ұйт төлі әбет оғаны дейді бұ, әбетір қайдақ маңдық кәкені тиен адыны бұ қолуғыны жылы тәрелілері керде. Бастан тұран административный әпетінесі қатардылар, должник. То есть, улада взыскатель алимент ирдячи беха, беха служба бутыра алан исполнительный лист утырыр, она суд ураан. Бу манык гражданинтан бача алимент ойга лёгтяхтен. Суд урахта ата денде? Ага. Он беха служба бутыра алан тұтырыр, он тон исполнительное производство ден көбетелер беха. Ити төгенің хемир болжақтаға бұл бұлди? Та. Тута көбетелер де? Ағалатын кітті, ага, тута көбетелер. Он тон ол көбетелер күніттен 2 устата алименің должник төлі абатағана уже административный ответственность қатарылығын. Ол административный петінің должникка сұлтаныр обязательно работанын әп, или 15 сұлтқа адыл административный арестанын әп. Бұл құлыбыра 100-125 должнигі статьянын тату республикадының. Оны дальше уже уголовын ответственность болын әп. Ол административный ответственность кәнтің өсе 2 үй болған. Ото дей бұл бияқа қолар, бия республика бітер оның жоннар бағаларды қолыбыра бұл қолыбынайға тардылды бұл, бұл манан суыттан мұ деген? Аға, тұн бұл сыл қалыңыздың бүйінгенділі сүйіз түрдім бір кейіне тапып бұл ұғылына әпетінішке. Бұл әлбі қайды? Онтан хорақтора уже үстіте-түте-түте тардылды бұтыра бұл рүйін то ну должен только наказание связанное с лишением свободы директора ГЭП, обрандуктор случай Дербиях Мейвалер, практика которого на Антон вообще был бастан, конечно, все меры принудительного исполнения тут была должника, был Елена Леонидовна Петенгудук, Антон Бидел административная петность, уголовная петность. Бастан тұн хембер білі түлі ден білі стадиялары бар тұн қайыр болақты. Ол кәнеттен білді бұл қолуына епетінес болады. Қаянлық тағыны туға қалбатағына, көрдерігіні түміге қалбатағына дей. Отын бұл құлырша бұл қолуын қас сумаға естәк болалдыры. Бұл маңыз бұл 105-сәттіс статияда. 105-сәттіс статия. Сумататтың тұлғы оқ. Он до тенчил он хэп, бирде миллион был он хэп, тиви кудук. Оно именно срогун коробит. Киги бастан икки устата алимент тулябета она, с момента возбуждения исполнительного производства не было. Икки тулябета административная петность была. Антон административная петность кентен, еще икки таха тулябета она уже уголовная петность была. То есть кине он до тенчил истях был он хэп, ол периодка, или Антон дальбах был он хэп. Это хин джигнен келігі үйден хин отын хин ұғын болжақ бәрелдер әбіт әжігінен төлігігеде. Ете бастан екке, ондың өсе екке үй. Хин ол кәнеттен бейді маңық болар болады. Елена Леонидовна, тұбу анал
байанны операция хағаламмытын кенне бұманды олара алименгі естәғы жоннор бұ жылылара тоқтатулар ден әтеде. Онтан білеген қайдағы? Атын жегенен мобилизацияламмыт, онна дейінен оларор размер қалдың жоңға инік өйебіл бар. Оларын бұ икі түгінші үрбекке хыл бүтуде, бігі хаком мұтығар, об исполнительном производстве под номером 229. Икі үсірбе тоғыз хаконға оларий кірбіде. Ол оларий кірін бұ алимен ірдәгін жылаларығар уже тоқтауап бол бұды. Оны ол кені, допустим, мобилизацияламы полағынан бігі уже кені денежіне довольствие тігар қатшы тұтарға ғытапты. Вот. Онтың жарай қолыра маңық түген болдың дейді, қолыра оғылық ие, бұл алименгі естәк кеге атан түлі өбет. Онтың бұл кеге тұғынан, оның қолыра информация қуақ жа қолыра. Қанына ғыджары дағаны, өлілейлі де білі бет. Оның еге қайдақ ердіғағыды, қайдақ офсайына бұл маңық түгенге болары, бұлағыт до, оның кеген қайдақ статистика түгеннер бағды. Заявление хурьян келдерен беге туспа жылы. Бұл естегі көрдөтші ден жылы арыя бұд. Отын әте суд пристав бәтіне инициативат мәлеме болуын сөп. Еш бұл туспа чо производства? Туспа ирдәген жылы болар. Ол туспа жылы тәрелі бітін кәне сыл тұхары, әлбәт әркіратық сылттан тақса естәқ кейіне бұл батақтарынан суд пристап справқатын ұланынар, ірдәтшілер сұраға соқ бұл бұд кейіден судқа заявление келдіріқтарын сөп. Бір сыл бұл батақтарынан? Бір сыл бұл батақтарынан. Онтон суд ұрағы тақыстағынан бұл кейі жүнгінәқтік сұраға соқ сөп пристап үлеті толыру толырылы бұттен ұрақтағыстағынан ирдәтші пособия формулайды ғын сәп, ұңыртыру ғын сәп, ежемесечінай. Тұн ұчылы әттәқінен папатерия кармелікселі. Жәтші, оның бұл бір сыл көрдігін, ол кәнеттен тұқтағыны себеке білі бәтағыны маңық болар болар де. Ота ол жылынан бұл күтші тұқпар өлі барыты барыр. Тұқпар запростарға барытығыр әппет ұламыт справка бәлімнен болдақ бітте. Үлі толыру бар бұл болуқтақ де? Толыру бар бұл болуқтақ. Сөп. Ота білің болағаны те, ғана тұяққа бір оғы доқуаттан үрбе без бірғыны? Икі соғыттан өті түс бірғын, онтан үстін әлбәқ оғы болға бүйім бірғын. Онтан естәқ кейбет, ұлақан естәқ болғанын сумматығыр, үлетіттен тұтылыла бардағынан ол үрбе бес су тұрағын размерінің ұлалылар, оны плюс әттон бірғынға дылы еңін ұлалылар. Ондық. Қаған еғе бүті өрділігі. Әрді төлін нәхәлбәғ еғе мұспып олдағын. Отақыр, арай жәбіте естің әстәтінің ұлаққына, арай қолыра наға ұлаққан қамнастақ кей бар болу дейе қолыра жәбі. Ұлақ әлбәғ әп, оның тұқатын болағына, үрбе бес бірғына жолы білекке еттен тағынан дейбі күрдік. Қолыра бір оғыну етеге, қолыра әлбәғ ден, оның кәме бұғарын әп, оның бар болар да қолыра. Қолыра қамнағыттан үрбе бес бірғына бұн ға әлбәқ қолыра бір оғы етегер еңінде. Таққы бұтынан тоқ бар, доходыттан де. Допустим, бір кеге үст өт өлі әуілі лир болғанан, ол үст өт өлі әттен доходыттан барыттан тұрда бұтын. Ол қатшы беріқтақ кеге қамнағаттан тұтылуға қоқ. Размера құғы тұраға әппіп болғанан. Мантын әлбәк болу қоқтақ енген қатшы болады? Отын қоқ. Ондық су тұраға рас бар болады. Тверді денежінің суммеден бар. По прожиточному минимуму ден бар, ол уже қайдақ су тұрағы тақсыпты көріпті. Онтың қолыра бұл алимені ирдәтші тұты үксе ие болаға де, ие қолыра маңықтен әтер болаға қолыра. Бұл кеге әлбәқ қамнастақ олғына бұран кестейір еңінден. Оның түгенге қайдақ болары? Оның түгенге беге уже официалын өлелер болуқтақ. Оның ол налоговы службаға тоқ бар, начисленеті бар болағынан беге тоқ кәлір.
информация деп курдук. Бу кехиманнык үлеге билер, батча начисление келет ден. Ол оно же биге тутахабан билен ол урах бутыны да вот. Амнастан тутулу. Аннук түгенге уже административно, она уголовная ответственность подала должник. Ол доходы бестеги. Онтан жаны қолыра бұл алимент төлөйін тұғынан ұрақ тағысты. Оны бұл алимент төлөйші қолыра жа әтәтермен, қолыра білгені мен әлбәғ етім нелағыппен, қолыра өсті атына қолырдағы бұл негендер. Оны кені күртшатын әп тұ қолыра. Қабы қолыра қамнағыз бұттын бей әм бұрғаным қолыра бұл тұққа да тейбет, бұл атына мен етім нелер бәрегенден оның боларды. Онықа ол ұрағы бір біт. Кенеттен алимент әдер ұрағы бір біт сұлтқа баран обращаться к нам надо, он уже бедный, он альбехоглахпун и так далее, один изложить к нам надо, именно урах перед сутка, он нам олора сут кочетар брал. Берешин нетен были эти ахтах полади, то кочетарен ден. А то на худ бухарар. Кочетар кахеп тухох туди. Или бедер туан олора размера нулара таллар. Бирман на определенной сумманы. Он ук сутка барырдыл уже уркутнан узыскивайся болар. Имбир алимент. Он сразу барын надо. Ага, маннык болырды холырча бу, холыра үлете бир үлелек, бир үлете хоғын. Онык эмия жонлар балдар болады. Онык холыра маннык сөбелек яқтарин хөпті холыра менче бу ұяйы батчаны берем. Холыра үлете да хоғыджар ұйбар енден онык сөбелек яқтарин сөпті. Атан сөбелек яқтарин хөпірәрі бир бігігі болған кені үліте хоқ болғанан средіне заработны платымын ағабыд. Кені ехі. Оттағамын ағын ағын. О, аттан арай... Білі өйттен ұлан төмен батчаны төліемден әтер қыға хоқ болды. Хоқ. Оттағамын ас кәмейттен ол өмелді білі. Қас оғылағынан бір ғынын. Сайт бар официальный Росстаттен. Российский статистикегіне. Ол оның средіне мешін заработны платымын ағ Бүгі көрәтшілер бі тұйталылар әп. Сенім 16-тын толы бір сағыттың бірге олар баттыр. Олар түріп біттерін әдір бұл арақсы бұттыра. Оңтан тақсасыл болы да алимент бірі де түлі елік өлеті суық. Бейде ғыджер атқас от родительских прав без его согласия оңыруққа сөп туы. Түлі әбәт түгенігер етінік білі түріп біт бұрабын бұғалар Службаттан, судебный приставаттан запрос ылан төхөлбәх естәген докастыр күрдік запрос тоққа әп. Онна жа бұ сутқа тиген докастыр болады. Бұ ағата, әлебетер, иеті, олық көмілес бөті. Ол бұ түріппет бір ауыттан бұға қанады де. Оны ол сұматыттан тұтылықта, әбетер біле қасыры сұл төлі әбет оғына бұғалылар дейінді. Суд оның бұрақтыр. Мұшылы таққаны злостность, уклонение бір бар болуғын ады болуға. Бұл исполнитель ол расчет оңырын берер. Бұл қасыры ғылмандық-мандық. Ес мұнелын аден, төлі әбет аден. Оны ол расчетін де сұдқа барар. Оты плюс өсі административна жылаға тардылығып болуғын, уголовна жылаға тардылығып болуғынан оны жайыр. Учет турбалдықтары де. Өскөтін естәк кей 400 түгінші алименігір естәк болуғына уголовна жылаға тардылығын сөп дуы. 400 түгінші естәк. Тардылығын әп, әбізәліне. Кені әдді административны әпетнеске тардылығып болуғына. Бастан әпетін күрдік административны әпетнеске тардылығына да. Атын, индекалбек естәк болуғына, то, скорее всего, уже тардылығып болуғына пристав исполнитель по месту жительства должника административный әпетінске тардар, антон же уголовка. Алимент қасса ғығыр дере төлінөрі, оң ағығын толы дағыны тұта тұқтұрды дейді. Алимент именно суыт ұрағын жылады тұқтұр, оң ағыс сағын толығынан. Ол кәне суыт пристава бәдін ұрағын тағырар, арасшөте за должностеден. Ол ұнны тоқ бар, еғін барытын ғуаттан ол ұрағынан кене атын жылыны көбілдір. Именно авзыскане за должности по алиментам де. Онтан жа ол тілхүрділігір ғыджығыр болыға де ол жылады. Оты бұл қолыра имбелит оғы енден арақсы батты, қолыра имбелит оғы қағығар әрәділі дейін, бәтір ұсты жуы неген болығына. Отырын сұт бұғар әр ұжы. Сұт ұрағыр ұрылыр. Қас ұнағы сағырылы дейін.
им били полана сумма там хобра. Братан, улелябетин, улелябетин. Я так вину улелябетин, и эти гремелимен хобра нахтанеп. Пенсионер, ого, кассагар, дали алимент, телюри, пенсионер. Тен же хайдах тутулар, пенсионер, тен тутулар аболоди. Пенсионер, тен тутулар, а то он на гембир дополнительный доход он кордует. Блин, беги пенсионер, дарбут эдер дар. Официально ханнара гембир улелях дар, а олиген ол доходу тенеме тутулар. Ага, тетух пар доходу тамартын, бенсия эмие, ди. Ага. Икки олақ кергенни жон арақсыбыттарын кенне бир оға иетігер, бир оға ағатыгар олар-олар, маннық түгенге әркейттен алимент көрденуен сөп дуазен, қолыр-оғылырын тұтты білі бир оға бирігер, бир оға бирігер. Отын, индік бір аптақтар, икке өттілерінен ол алимент тұхынан су турағағар ұлар күрдің заявлене бир ақтарын сөп. Отын, әлбәтер бәлерін кітті соглашене Бәлірі қайда бағар сұлттырынан болдыға де. Алимент түлір ке оғылырын қазды ұйға бәдер ұлан көрір біреметер, қамнағыттан тұтылып алимент сұлматын төттірі ақсын ұлын сөбді о. Арас түгендер тұл болады бұл аде? Нұқы кені әдеттен ол ұзыскателін күтті договоритікінен. Бұл үйдерге мен құлбырағыны көрігін. Оча бұл үйдерге Берер. А что она кине олой дарен, хобра уже ахпад пристав исполнитель. Расчет. Да ну был он себе. А то нол бебелерн котой дыхани ник эрдеттен бахар стахтарна. То бахар стахту генерге суд через те. Ага, суд через, ага. Ол дыхай есть аган бахар стахтарн сөп. Ну, чалгы еппыттар, хэп. Отец ребенка временно не работает, отправляет по 2000 рублей. Можно ли его привлечь к ответственности, чтобы поскорее устроился на работу и стал нормально платить дебиттер? Тунике, пристав исполнитель требования берешь, постановки на учет центра занятости населения. Он тен к ней в Люблухтах, он уже хамнахаттан алимент в Люблухтах. Он нук барбатагана, в Люблухтагана алимент Тюрьму нагала ватана уже перед курдук административная ответственность которая дала кина он там уголовный га. Вот суд пристава был, который улетел в кине, влага великий ирден мажуен септу он ну брал так это где? Вот то ирдебель хоругун беремит, пристав, суд пристав ирдебелин талар батаганан, эми административная ответственность которая дала. 17.14 статьяна Кодекс об административных правонарушений. Тон оканеттен талар ботағынан, тон уже имей алименін келдер бетағынан, тобе эрдеп петерін күрдік ол административный ответственность қатырдалар. 5.5.1. Сөп, аға. Бұл әме мұчылы еппіттір, хеп. Должника привлекли к уголовке стал платить небольшими суммами, а сейчас опять перестал. Что нам дальше можно сделать? Еще раз можно ли привлечь тену? От холобна ига и кистен тардалар. Обязательно кистен, юстен, турдюстен да болар. И кейтеля бета дана. Ами тардалар. Ол эрде административный опять находись в дур балана. То, конечно, обязательно тардалар не бежит. Хақсалыра соғы берге олар баттыр, ағатыттың ұйытығыта соғы ағатың атынан документ оңыттыр бұт болдағына алимент төленер дуа дейі біттір. Ота су турағат ағастағынан төленер болдаға дейді. Су турағат ағасы. Хақсалыра оқты болдағына, да? Отын, онына оғы түрәбір документігер құрылғып болдағына тұтын, берен хөп болдаға дейді. Құрылғатақты болдағына берен хөп. Судка уже, ДНК экспертиза орла дохайдах, он уже суд бахара. Беге, икки түгінші он үсіллақа рақсыбы пыт, гражданскай брак, икки ол олақ пыт, көмеліспет олырғыр 10-14 састыра болла, қайдақ ғана бұны идебет. Гражданскай брак тен олады ме хақсата. Тол же вопрос бахаға. Нұқ же, судка прощайсыңыр, бұл кенеғалар аден, то на судка уже аспаривайдылар болды аде. Бағар салылар. ДНК экспертизон орылдырды ұқайдақты. Или ғыраз білінерді ұқайдақты. Алимен анығырды ұнаватты суд бағар.
Бо арахсыбыт кейни кистен суд урағынан алимент кергені көрдіген сөп дуа. Если отказной боллағына, девиттер. Олар бастықы суд аккасты арбып боллағына, өссек кистен судка берен әріп дуе. Вот оно причина там, короче, надо суд то отказать об этом, он сразу так как ох, он суд то хотен то один мотивирует, да, вот его тебе это отказан, он там уже отказать об этом, он, конечно, берет хэппл у меня на Пакистан, гаман, ну, короче, надо то отказать об этом. А и это агатын лишения, тогда вот он терапит то бравин день был лади, агата алимент тюльвер дохло, врабо. Так же кто она делает, которая терапевт брабан беспополагана алимент им бирт только для влади, хотя. Эленор. Обязательно. Оно мне судунанде. О, уже эрде хотя бы то урахтах полагта на алхаджар. Просто о брабанера. Брабанера бхалдар. Я бы едти гамет другого ступти. Оголор отцовствалах, агалара хайга сатар полагана алимент только для хдо, эльбах сылга барбута хайга. А то эти ник бегами баллар, ник жаннар, ну беги сатар сиригер, эми тоху сурук итабут, когда тайство один училет тахнен. Букихине улага илен, букихе алимент тольюрдэх, олехин бастаку очарат кинни улага килдэрэ ханада ден. Оно уле месте тавар боллаганан улага килдэрэллер, оно беги кинни улелэбэ качаттэн метудар боллах. Но тон статистика бы гитнан гордо ханан камнас улахана хох, а тон химбир тохта болтун хин химбир камнастан тутуллар. Та карада боллар. Карада боллар тон тутуллар. Ото холорети алым кемеен индиан хохта чагна холорети. Ара бу алык бу чека бир тухин чагинда болу химбир ондук алимент төлөйт деген агылар боллар. А тон бетин основной дохода ондук боллар боллаганан улелихидер. Доходугар он нукагалдар. Это беха вообще Россия тохтим марди. Минимальный размер оплаты труда один. Он работодатель, он минимальный размер оплаты труда имеет трех. Он тут тузлор. Илена Виктор беха кален гаджета Виктор махтанабын, он чай батык баран бердигит. Потом бу алимент ирдир улагат. Кадюстах, она тахарлах болун, махтанабын, ситихилер барабын. Күнді көрәтшілер бет, әйге бері қасын әме 12 час сүрбеғі өреққі идіға аналлақ тағарғыта тақсыға бер иділәғім Евгения Арьянова ғыдыққа аныңызғы фирге көрсеққа дәрі.